Ard Mhacha. Lonnaíocht arsa, táhachtach agus stairiúil a bhí go mór chun tosaí is saoil na hÉireann le 3,000 bliana nuas. Tosaíonn ar scéal in Aonach Mhacha. Ceann de na siúbanna is táhachtaí in dhearann. Áit chruinnithe, áit teacht le chéile, siú tradala, idithis, creidimh agus fillitiachta. Relic na hard réiche. Áit ar scríbú leor Ard Mhacha. Áit léan, scéalaíachta, is óránaíachta. Siú macnamh, aimsithe agus spiridalta. Siú teanga. Inniu tá ar geol, ar tradiisiún, ar sport agus ar deanga faoi bhleá. Tá siad beo bathaíoch. Áit fibrí, ilí, scolarí is ceird. Bé an áit seo ag cothú, ag neartú agus ag treisiú. Tá aiseanna ar leith ar fáil in Aonach Mhacha. Scoith na spásan na léirithe, seomraí seminar, seomraí main cumarsaide, ifigí, dascan na sealaíachta, seomraí ranga, siopa brontanas agus gCathair, levan jean, seomraí cruinnithe don phobal, ólas de thorasóirí is do chuirteoirí, tuiris éireachta faoi stiúr, agus spás le fintar hóisialta a chothú. Bílíonn agus bála úr don Gaeilge a chothú agin in Ard Mhacha.